Askikïpan taqinitaki, ¿walikiskaptati? Qharüruxa machaq mara willka kutiwa, taqiniw jallallt'atäpxta. Jichhaxa mä yatiyäwinakampi sarantañäni. Carlos Lampe jupax khaysa Argentina marka Atlético de Tucumán tamanwa anati. Titularjam kimsa kutiw mantawayxi, aka kimsa anatäwinx mä golak apantayasi. Tamapax 6 puntunak 4 anatäwin apsu. Masüruxa tamapaxa ch'usa ch'usuruwa Huracán tamamp purapt'awayi. Marcelo Claurex Girona taman qullqip uchantarakïnwa. Masüruxa aka tamaxa Primera División de la Liga Española de Fútbol ukaruw makati. Nayraxa playoff semifinals ukanxa Eibar tamaruw atipanxa. Ukat masüruxa playoff tukuyanx 3 gol 1-ruwa Tenerife tamar atipt'awayi. Jichhax Bolivia tamanakat aruskipt'añäni. Kunatixa jichha ñanqha uruw torneo clausura yant'äwix qallantxani. Ukhamax mäk uñakipt'añäni. Bolívar tamampi The Strongest tamampitakix janiw kuna machaq anatirinakas purkiti. Always Ready tamaruxa arco jark'iri Carlos Mosquera, ukhamaraki Julio César Valdivieso jupanakaw puri. Royal Party tamaruxa José Correa, ukat anatirinak irptiri Luis Osvaldo García jupanakaw puri. Ukat Guabirá tamatakixa golanak uchiri Paulo Carvalho jupaw puriraki. Blooming, Oriente Petrolero, ukat Real Santa Cruz tamanakarux janiw machaq anatirinakax purkiti. Independiente Petrolero tamanx golanak uchiri Pablo Godoy, arco jark'iri Luis Cárdenas jupanakaw puripxi. Universitario tamaruxa Kevin Farrell, Rodrigo Morales, Alex Arancibia, Ramiro Maldonado, Nicolás Romat, ukat Marcos Ovejero jupanakaw puripxi. Wilstermann tamaruxa walja anatirinakaw puri, arco jark'iri Arnaldo Jiménez, gol uchantirinaka Vladimir Castellón, Alfredo Castillo, ukhamaraki Willy Barbosa, volante Mateo Soch, ukat anatirinak irptiri Álvaro Peña, jupanakaw machaq ajanunakapx aka tamanxa. Aurora tamaruxa golanak uchiri Pedro Brunet, ukat jark'iri Diago Jiménez, jupanakaw machaq ajanunakaxa. Palmaflor tamaruxa mä anatirikiw puri, jupax jark'iri Francisco Riverowa. Universitario de Vintunxa anatirinak irptiri David Perdiguero, ukat Rodrigo Vargas, ukhamaraki Luis Alí jupanakaw puripxi. Real Tomayapo tamaruxa Leandro Córulo, Jefferson Santos, ukat anatirinak irptiri Richard Rojas jupanakawa machaqapxi. Ukhamarakiwa Nacional Potosí tamanxa janiw machaq anatirinakax purkapxiti. Ukhamarakiwa anqax markat yatiyäwinakas utjaraki. Umtitix Girona tamanwa anataspa, kunatixa Pere Guardiola, Consejo de Administración p'iqinchirixa, janiw jupar chhijllamupkapti siwa. Gironaxa jichhakiw Primera División de España ukar makhati, ukhamasinxa juk'amp ch'amanchasiñpa. Porto tamamp Manchester United tamampixa Evanilson anatirxat aruskipapxi. Daily Mail ukatakixa luso tamaxa 55 millón euronak janiw sataynawa. Evanilson anatirixa 22 maraniwa, pasir yant'äwinxa 21 golanak uchawayi. Mario Götzexa Eintracht Frankfurt tamar niya purirjamawa. Kunatixa Alemania markat Kicker yatiyir tamatakixa Europa League atipir tamampixa Götzex aruskipxiwa. Jupax PSV tamankkasax 52 anatäwinxa, 12 golanak uchi, ukat 11 golanak uchayaraki. Chelsea tamaxa Richarlison anatirir munarakiwa, kunatixa Tottenham tamampi, Arsenal tamampixa aka anatirir munxapxänwa. Everton tamatakixa 50 millón libras esterlinats juk'amp jil payllapxañp aka anatir mistuñpatakixa. Neres anatirixa Benfica tamatakiw anatxani, kunatixa aka tamaxa 15.3 millón euronak payllawayi. Aka anatirixa 55 maraniwa. Anatirinak irptiri Galtier jupaxa niya PSG tamar puriñampiwa. 20 millón euronakwa PSG tamaxa Niza tamar payllani. Kunatixa Galtier jupaxa contratoniw aka tamampi. Kunapachati Pochettinon mistuwipax sum yatisxan ukhaw yatiyäwax mistxani. Jichhüruxa Antonio Rüdiger juparakiwa Real Madrid taman uñt'awiyata. Jupax 22 jakhumpiw anatani, 4 maratakiw contrat riqint'awayi. Ukhamarakiw sixa, Barcelonat jawsanipxituwa, ukampirus agentexarux Madrid jan ukaxa jani kuna sasaw sistxa, ukham sasaw arst'awayi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkamapan mä jach'a aruntäwi taqinitaki.